Rongker karkli mesen me-et pen arnam teplong arat atum kapechunpon. Hako phusar phisar mate arnam plangrap longle pirthe kangduk pen kapinchong tekang Karbi arat aso atum pusitame rongtup kethakji aphan pura Rongker mate Pirda Rongker pu pathik tekanglo. Lasonsi Honghari aron barim kerim atum anke kethenei mate Karbi Honghari ahin pen arnam kethenei akardom pon pulote niphai pho karkli pon Pirda Rongker pu henlo. Sonsi West Karbi Anglong angdengpi along pusitame Arkoi niphai pho arni si sorkar pen arni kehotpi ateng pensi Karbi Karbak aron barim Honghari aron kerim atum anke Rongker si arkli ponlo. Lapuson ahut Amreng constituency arlo pen pusitame arnam teplong along rong phli, arnam teplong Inghi arong, arnam teplong Kro arong, arnam teplong Rongphar arong lapen arnam teplong Baroplot Inghi arong. La rong phli arong along pusitame Pirda Rongker karkli vomut vokan chokleme chodame thang kebeng kephan avedet pusi karkli kurusar atum pen than pachinipon. Lapen Karbi Anglong Autonomous Council kachari CEM Doctor Tuliram Ronghang aphan rong phli arat atum kachiningripon Rongker karkli ahut arve ar-e pen kachepajokji aphan pura Rongker aset nangpivek tha pusi la rong phli arong asar chiningripon. Nelitum dak Kro arong, Rongker along abangke nelitum chikhi chakhan ardom ardi pon abangke amun akan abangke mesen chidip ave chinap ave pu nelitum ke Hemphu ta pondet, Hemphu ta avukan ta mepik lapen longri abang ta me-o, angton aliam, than, langmepi lapen samsla sarpo, la-an ta angton pen mut akan ta mesen lapen puthot amut akan chot la arnam asithi angthin angphor kelang anta mepik thang katiku katimang ave. Si sarang thaksi nelitum ba dak ilitum a-CEM sir ta isi arnam aphan nangcherapdun, isi adan abu ejon aphan nangcherapdun pen alangli ahin pen ta hirjume nangpidun pensi longponsi amut akan ta angton nelitum merap-et merap phun. Lasi nelihin pen abangke dak Kro arong asar pen abangke chorpi iphu mate amut akan alam an ansi than. Neli rong ke don phokep ra thom. Pusitame longdun ma? Longdun. Nelitum arong pen ke longdun suri pho. CEM sir. Longdun ma? Laso Rongker set abangke mane Geotag mari arlo. Lata longdunpo. La Geotag mari arlo pala longvekpo. Alis nanglele la. Alis nanglele. Ke? Oh, neli pen ke Joysing Kro lo, dak arong sar. Arkoi chiklo tarik pho arni abangke ilitum Rongker arkli longlo. Lasi kedamtang abangke, kedamtang aningkan aningkan abangke ilitum chechinilo je heri Christmas arong ke February Thangthang achiklo arkli rong ta do, Arkoi achiklo arkli rong ta do, lapen kaprek kaprek arong rup along abang kaprek kaprek arni si pathik rong ta do Rongker. Sitame chuning pen abangke itum Karbi Anglong Autonomous Council alangli CEM kabor-i pen ajoine, kabor-i pen ajoine, heri kabor-i pen ajoine, tamane Arkoi tarik pho arni abangke alangli hokpondetlo. Lasi la Arkoi tarik pho abangke ilitum larpon, larpon un-elo, lake mo ilitum sining longle rure tik ke ilitum laso Arkoi tarik pho arni si ilitum la chorkli supoyo mate la Honghari atum anke Arkoi achiklo tarik pho arni ke arong tin ta Rongker etlo. Lasi, laso apot people lo, aphrang ke ilitum chelang langdam me, je kaprek kaprek arni kebi ajok Christmas ke ahut pen ke la council pensi je laso arni ke Karbi atum chorkli supoyo arni Rongker arni lo pu council pensi adet tarik pifik dedet ti. Sitame non abangke Assam sorkar pen nangdeng pamelo, lapen central government pen nangdeng pamelo, je la tarik Arkoi achiklo tarik pho abangke, tamane Karbi Honghari atum do-an ke Rongker et nangji pusi, tamane arni hotpondetlo lasi. Lason thaksi non langdamlo pulote ilitum alangli CEM aphanta la Doctor Tuliram Ronghang aphanta ilitum choro me, lasi non abangke Honghari chorkli supoyo an ke angri isi lo, si langdam me, suppose langdam me, Dima Hasao do atum a-Karbi sitame pini si Rongker lo, lapen Nagaon district kedo atum Karbi sitame pini si Rongkerlo, lapen Hojai district kedo atum Karbi sitame pini asonsi Rongkerlo. Lasi lason alangli kabor-i pen ajok ilitum aphan la Rongker aphuthak abangke central government pen, state government pen, Assam sorkar pen laso adet nangpathik thek apot ke, nangpathik thek apot alangli Tuliram Ronghang aphan sitame choro vek nangji. Lapen adunthu abangke neli Ke, ningkan ong tanglo, ningkan throksi man, ningkan kep lo. Ningkan kep lo dak nelitum apirda pechung, keker ke-op anta mesen met. Ma pining aningkan an anta neli abang pu ar-e si chot-lo. Hemphu Rangsingja, Rangmukrang lasi chot-lo. Amat bubu bokan anta mesen met lasi neli abang hoi abang neli pan, adon ta ong-e neli rong abang mane don koi ra nerkep vet. Don koi nerkep vet. Lapen ke tovar ahoi pen ta ave. Ke dak Rongker ke ini ta, ilitum Karbi atum ke ningkan ni sek pen ke 5 tarik si Rongkerlo, aningkanvang ta jakli lo. Tarik 5 si akakli lo. Amat lasi bubu bokan pining anta mesen, amat lasi nelitum ahoi pen abang ani ana chiningridun ingtung. Ke lapu helo, ma jo pirda pechung along Jisu la Rongker apharman abang pini, hem Jisu ba nangkimpi chok uni ma. Pusi ni, lasi neli nangchini. Pining kan si Council aphan ma, ha? Council aphan, lasi nangtum hoi pen ta, nangtum ta, bor-i pon tha, pusi, kethe nangrap tha, pusi neli chiningri. Longdunlo ma? Kalang lata longlo. Lata longlo. Alangli suri poko longlo. Lasi alangli hala ahem meche kaike ko hala Tuliram Ronghang ilitum asar. Hem meche kaike ko konatlo kachetongdam pulote nelitum ho, Amreng alongsi chetongdamlo. Amreng chetongdam pensi hadaksi alangli hoi pen nangpudetlo. Amat suri poko nangrap. Pusi nangraplo. Alangli ke ningje ateng si, ningje ateng pensi longlo. Tangte labangso. Tangte la bumun bokan te koson? Bumun bokan, bumun bokan ta nelitum chine chidi chinrap ave. Longhong puta, murangthin ta mesen, lapen Hanbi puta chingtu pimi, lapen chidip chinran ave. Lasi hala Tuliram Ronghang sar aphan ta chining, mane ning arong ke chipi thulo, alangli hoi pen ta nangraplo, lamasi bumun bokan ta mesen me-etlo. Ahoklo, non nelitum ladak, nelitum ke hadak rong nangchekimlo ba nangdolo pu pen, nelitum ke, keponver ke Longri Sarpo, Longboi Sarpo lo, Langmepi lo, Huliam Sarpo lo, lapen Than lo, lapen Amurti lo, lapen dak Arnam Teplong lo. La-anchot lo, nelitum lasi, aningkanvang ta nelitum lasi chikerbom, chi-opbomlo, ma damtang an ateng ho, 2008, kane, lalo, ningkan suri hini ra ningkan nerkep pen dak nelitum rong nangchekim laso si chikerbom, chi-opbomlo, lamasi la-anchot lo labang ke Arnam nelitum cheker kachi-op Arnam along abang ke. Nangbi nangchilo, kangbura ke, keman inangkok abang ke, lake neli ke ningkan isi vet la. Kangbura kimi la. Kopi arong lo lake? Inghi arong lo. Inghi arong. Kopi arong ker abang lo lake? Lake Longri Longker lo. Longri Longker. Longri Longker lo. Than Thili ke chepeme, Longri Longpat chepeme, lapu-anchot la. Arnam Teplong. Arnam Teplong ponlo. Kali kopi arong ha lake? Inghi arong. Inghi arong.